jaa , yes , please nagu . tšau , käes on kolmapäeva õhtu , issand , mul on mingi juuksekarv siin kuskil . täiega häirib lihtsalt . Istun ma praegu Riias puru peal kuskil , mul tegelikult seal üleval selja taga on inimesed ka ja ma lihtsalt niimoodi struggle isin praegu sellega , et võtta kaamera välja ja hakata filmima . aga miks ma Riias olen ? Ma olen siin oma uue töö pärast . Et ma võisin ju töölt ära tulla , aga see ei tähenda , et ma nüüd töötuks jään , et uus töö oli ikkagi ootamas , et see oli ka põhjus , miks ma ära tulin . Alustan tööd siis sellise meigibrändiga nagu NYX . Ma arvan , et väga paljud on teist sellest kuulnud ja teate sellest ja nüüd ma olengi siin mõned päevad siis nii-öelda infotunde saamas ja koolitusi saamas ja kõike värki särki , et esimene päev on möödas . Päris väsitav oli , sest et hommikul oli juba kell 6 umbes äratus ja bussiga siia ja pikk päev on selja taga . Kõht on ka päris tühi juba , ma ei teagi , mis see kell on juba , pikk päev selja taga on siis . Kell on 7 läbi , noh , vot päris pikk on teine olnud . Ja tahtsingi siis ühesõnaga teile check-in'i teha , et mis toimub . Aga see park siin Lätis on , või noh , Riias on nii mega ilus ja siin on nii mega ilusad lilled , et ma pärast lähen filmin natukene ja panen teile siukse ilukaadrit ka siia vlogi sisse . Aga olgu , ega ma ei oskagi rohkem midagi jutustada . Näeme siis varsti jälle . Lihtsama vastupanu teed ja ostad endale õhtusöögi McDonaldsist kaasa ühele siiasamusele jõe äärde . Kui ma enne istusin , siis sealpool , siis ma nüüd istun teisel pool , sest et siia paistab hetkel päike . Ja ma nüüd siis teen siin päikeseloojanguga endale romantilise McDonaldsi õhtusöögi . selle nädala vlog oligi , aga mul on sellele lahendus . Ma palusin , et te siis Instagramis minu käest küsimusi küsiksite ja teen siia video lõppu siis väikese Q&A , sest et ma pole väga ammu sellist küsimused-vastused videot oma kanalil teinud , nii et why not . Mis on minu kõige lemmikum video , mis ma olen koos Arturiga teinud ? Ma pean ausalt tunnistama , et ma ei suuda valida ühte lemmikut , sest et temaga filmimine ja videode tegemine on alati selline huumor ja mul on alati meeletult palju materjali ja iga kord , kui ma seda monteerin , siis ma lihtsalt naeran omaette . Aga samas on ka hästi raske seda monteerida , sest et näiteks eelmine video , mis me tegime , kus me tegime siis ilma käteta süüa , mul oli materjali 1,5 tundi ja ma panin sellest kokku 10-minutilise video . Kujutage nüüd ette , mis töö see oli . Et kui palju häid asju jäi tegelikult videost välja . Aga ei , temaga on tõesti hästi tore koos neid videosid teha ja mulle tundub , et teile ka meeldib , nii et ma arvan , et me jätkame seda algajate kokakunsti siin ikka edaspidi ka . ja siis kohe siia otsa saatis Artur mulle ise ka mõned küsimused ja ma ei jõua nendele kõikidele siin vastata , mis sa mulle saatsid . Aga kas ma võiksin teha Joosepi abiga ühe gaming video ? See on mul olnud reaalselt plaanis juba mingi aasta aega ja ma ei ole selleni siiamaani jõudnud . Aga ma teen selle kindlasti ära , sest et ma tõesti , ma ei jaga arvutimängudest mitte midagi , nii et ma arvan , et seda võib päris huvitav vaadata olla . Ma pean valima , kas permanentsed natuke liiga pikad keelküüned või permanentsed natuke liiga pikad kunstripsmed . Ma arvan , kui ma peaksin valima , siis natukene liiga pikad need ripsmed oleks minu valik . Sest noh , juba siis olen väike bämbi , onju , aga
küüntega, kui need oleks mul liiga pikad, ma ei suudaks nendega mitte midagi teha nagu. Kas ma julgeksin kellegi kätte usaldada oma elu? Julgeksin küll. Neid inimesi saab küll, ütleme nii, ühe käe sõrmedel kokku lugeda, aga julgeksin. Ma arvan, et mul on küll mõned sellised inimesed elus, kelle kätte ma julgeksin seda usaldada ja ma arvan, et nad hoiaksid seda hästi. Küsimus, mida ma sain väga palju, oli see, et kas maailm on lapik või ümmargune. Mina olen üles kasvanud teadmisega, et maailm on ümmargune ja ausalt rääkigu inimesed, mis nad tahavad. Minu jaoks jääb alati maailm ümmarguseks, gloobus on ümmargune, kõik on ümmargused. Nii on, noh. Ma ei taha ümber õppida. Mis ma arvan, kui Hensugustal on nüüd uus sein, kas on tema ellu oodata ka uut naist? Tuleb tunnistada, et ma ei tea, kas tal üldse siis nii-öelda vana naine on olemas, et uus peale tuleb, aga kuna tegu on ikkagi noore poisiga, kes läheb nüüd uutele jahimadele nii-öelda, alustab uut elu ülikoolis värki-särki, siis ma arvan, et väga palju uut ja põnevat on tema ellu tulemas, nii et tasub silma peal hoida. Kas ma olen üritanud end ära tappa või mõelnud selle peale? Ma ei ole mitte kunagi üritanud endalt elu võtta ja ma ilmselgelt olen teismelisena mõelnud mingi südamevalu käes, et ma ei taha enam elada, aga ma ei ole mitte kunagi tõsiselt nagu mõelnud selle peale, et nüüd ongi kõik. Need on nii hirmsed, need on nii jubedad mõtted, et ma loodan, et mitte keegi kunagi ei pea nagu teie seast ka selliste mõtetega võitlema. Kas ma usun vaimudesse ja kas ma usun Jumalasse? Neid küsimusi oli erinevate inimeste käest, ma panin need ühte kohta kokku, sest et mul on sellel üks vastus. Ma ei saa öelda, et ma usun ja ma ei saa öelda, et ma ei usu. Minu jaoks on see, et miks ma ei usu, nii öelda siis, on see, et ma ei ole ei ühte ega teist kunagi näinud ja kuidas ma saan uskuda midagi, mida ma ei ole näinud. Samas, miks ma jälle usun natuke nendesse, on see, et miks nendest räägitakse? Keegi järelikult on ju kunagi kuskil neid näinud. Need peavad ju olemas olema selleks, et inimesed nendest räägiksid. Ühesõnaga, kas te saate mu pointist aru või? Ma olen alati ise enda sees ka väga segaduses. Ma nagu usun, et nad on olemas ja samas ma usun, et ma ei ole kindel, et nad on olemas. If that makes sense. Kui maailmas poleks mitte kedagi peale minu, kas ma oleksin rõõmus või kurb? Kes oleks rõõmus, kui ta oleks terves maailmas üksinda? No! I need my people nagu. Kes on olnud su elu jooksul kõige suurem eeskuju? Ma hakkasin tegelikult seda mõistma siin mõned aastat tagasi, et minu kõige suuremad eeskujud on minu ema ja oli minu ema-ema. Nemad on tõepoolest nagu naised, kelle moodi ma tahaksin olla, kelle sihikindlust ja kelle nagu pühendumust ja siukest kindlalt ja raudset meelt ja sellist ma tahaksin endale ka. Mis mulle kõige rohkem enda juures meeldib ja mis kõige vähem meeldib? Kõige rohkem meeldivad mulle enda juures mu silmad. Need on mulle täpselt samasugused, nagu on mu emal ja nagu olid tema emal, nii et põlvest põlve on silmi ühesõnaga edasi pärandatud. Aga mis mulle kõige vähem enda juures meeldib? Mul on tunne, et kui ma selle välja ütlen praegu, mis on see üks asi, mis ilmselt kõige nagu vähem meeldib, siis te hakkate ainult sellele keskenduma. Aga igatahes, mul ei meeldi mu nina. Mul on tunne, et see on liiga suur, et see ei sobi mu näoga kokku. Kuidas ma suhtun juutšikidesse, kas ma tahaksin seal olla ja kellele nad minu arust suunatud on? Mulle juutšikid meeldivad, minu arust on need kihtid tüdrukud ja neil on oma vahel väga hea keemia, et neid on tore vaadata. Aga minu arust on nad pigem suunatud siis noortele tüdrukutele ja kuigi minu nagu vaatate seas on ka noori tüdrukuid, siis ma ei tahaks sinna ikkagi kuuluda, sest et olgem ausad, ma olen nendest tüdrukutest kaks korda või vähemalt 10 aastat vanem on ju ja kui ma oleksin nendega seal koos, siis ma tunneks ennast seal vist natukene nagu emana, et see ei ole nagu nii-öelda siis minu jaoks ilmselt see koht. Kas ma olen mõelnud laste saamise peale, mitut last ma tahaksin ja mis oleks mu laste nimed? Kuna, nagu te olete aru saanud, siis on mul hetkel elus natukene uued tuled, siis kohe praegusel hetkel ma selle peale veel ei mõtle. Aga sellest oleme me osapiga hästi palju rääkinud ja kindlasti on see meil tulevikus plaanis, et ega need lapsed tulemata ei jää. Mitut last ma tahaksin, siis ma ei oska öelda.
mulle hetkel tundub, et mulle piisaks ühest ka, aga kunagi ei tea, et selles suhtes jälle on tore, kui on tegelikult lapsel mängukaaslane, et on siis rohkem kui üks laps. Ja laste nimedest on mul olemas tüdruku nimi, mis on meil Joosepiga tegelikult juba täiesti kokku lepitud ja mõlemal meeletu lemmik, et see on meil olemas, aga ma ilmselgelt ei ütle seda praegu välja. Ja poiste nimedest mul pole õrna imugi. Mis on minu unistuste sihtkoht, kuhu ma tahaksin reisida? Mul on hetkel üks unistus ja selleks on Santorini saar Kreekas. Ja ma olen sinna tahtnud juba nii kaua minna ja ma ei tea, miks ma ei ole sinna jõudnud. See on täiesti käega katsutav unistus, ma pean selle lihtsalt teoks tegema. Mis on minu fännide ja minu ühine nimi? Esiteks, mulle ei meeldi teid, minu vaatajaid üldse kutsuda fännideks. Ma ei tea miks, aga mulle see sõna fänn käib hästi vastukarva. Ja mulle meeldib lihtsalt öelda, et te olete mu vaatajad, te olete mu sõbrad, et me oleme üks perekond siin, et jah. Et sellepärast mulle tegelikult meeldiks, et meil oleks mingi nimetus ja ma kunagi seda teiega ka arutasin ja vist teile meeldis kõige rohkem sõna merrud. Ma ei ole sõnaga selle nimetusega veel ise vist piisavalt ära harjunud, et seda kasutada. Kui ma olin noor, teismeline, siis milline mu näonahk oli? Mul ei ole mitte kunagi olnud 100% klaari ja puhast ja korras näonahka, aga vanusega on see ilmselgelt muidugi paremaks läinud. Teismelisena oli mul üsna palju pisikesi, punnikesi ja vinnikesi ja eelkõige ongi mul olnud sellised nahaalused pisikesed punased täpikesed. Ja ma olin hästi ebakindel oma näonaha suhtes noorena. Kindlasti tuleb ennast armastada ikkagi sellisena, nagu te olete, mida ma olen õppinud ka aastatega. Et jah, ma tean, et see on noorena väga raske aru saada. Et uskuge mind, aastatega läheb asi paremaks ja küll teie ka oma vinnidest ja punnidest välja kasvate. Kui ma teeksin endale tatoveeringu, siis milline see oleks? Minul ei ole hetkel mitte ühtegi tatoveeringut, mul näiesti nahk on puhas, aga ma olen mõelnud, et ma tahaksin endale midagi, aga ma tean, et kui ma seda teen, siis see peab olema väga nagu ikkagi ka suure tähendusega. Sest kuna ma olen nagu siukene kellel ühel hetkel võib meeldid üks asi ja teisel hetkel mitte, siis ma kardan, et ma teen endale midagi ja siis mul natuke sõjamas enam ei meeldi, et ma sellist olukorda ka ei taha, et pigem siis peab see olema ikkagi midagi, milles ma olen 100% kindel. Mida ma arvan naiste jaoks ajateenistusest ja kas ma ise läheksin? Mina ise ei läheks sinna. Ma tean ennast ja ma tean, et ma ei saaks seal hakkama, mul ei ole neid võimeid, ma ei suuda elada metsas mingi nädal aega. See olukord ei ole absoluutselt minule. Aga nagu täielik nagu props nendele naistele, kes sinna lähevad nagu ausalt wow. Mina olen üldse tegelikult see pooldaja, kaitseväe pooldaja, üks nendest vähestest, kes nagu... Mina tunnen ühesõnaga, et see on nagu kohustuslik asi, mida noored poisid peaksid tegema, sest et ma olen näinud, kui hästi see neile mõjuda võib. Mõni küll räägib, et mõjub kehvasti, aga mina olen ise näinud nii-öelda ainult positiivseid tulemusi sellest. Kas ma tahaksin olla Liza Koshi sõbranna? Jaa, yes, please, nagu palun tehki keegi meid sõbrannadeks. Mul see reaalselt küsimuste vastuste filmimise poole pealt siis aku tühjaks ja ma juba vastasin, ma arvan, piisavalt küsimustele, et me ei hakka hetkel nendele siis rohkem vastama, jätame järgmisteks kordadeks. Aga kuna ma tean, et teile meeldib vaadata, kuidas ma pakke avan, siis ma mõtlesin, et ma näitan teiega pisikest kingikotikest, mis ma siis endaga Riiast kaasa tõin. Esiteks selline kuna mul on siin mingid tooted topelt ja mingid tooted on mul juba olemas, siis otsustasin mina, et ma teen jälle väikese kingiloosi. Mul on nii meeldib teile neid väikesed kingiloosi teha, et ma teeks hea meelega neid igas videos, aga ilmselt läheks paljuks. Nii, mis ma siis ära annan? Annan ära selle lauvärjade paletti, need L'Oreali maskid, selle metallik huulapulga selles punases toonis, ühe siis nendest concealeritest. L'Oreali kulmu, plumperi, L'Oreali huulepulga ka. Siin kotikeses on nüüd 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 asja. Ja selleks ei pea sa tegema mitte midagi muud, kui jätma siia video alla lihtsalt mingi kommentaari, et sa tahad osaleda ja nii ongi. Ja järgmises vlogis siis loosin selle ühe õnneliku võite välja. Ongi selleks korraks kõik.
see kord sai siis selline pool vlog ja pool Q&A kind of video. Aga kui teile see video meeldis, pange siis ikka endiselt see pöial püsti seal video all. Ja näeme juba järgmises vlogis. Olge tublid, tšau!